Kɔc la rɔu rɔu, kɔc la rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r, alɛɛc yï thïn, lɛɛc cïn cï kueen. Yï mën ke wël ë tueŋ, ayen alëŋ raan ëtɛ̈n, nyin ë bäny alam ëthïn. Kek bäny baai, raan akëc jäl gɔ̈ɔ̈r en, ku ye ganun ye lueel, na lëŋ raan ëtɛ̈n ke bäny baai, ajuɛɛrdan ë yaköl, ke ye lëŋ pursa bï jam, nyin ë bäny baai, raan tök. Raan ëtɛ̈n ke Sultan, alɔŋ Abiöŋ tɛ̈n. Sultan. Sultan ë baai. Pal pɛi. Yeku tïŋ, cïn atɔ̈u, ku na cïn atɔ̈u. Kenhïïm, yïn Bɛ̈nydït Nhialic cï kuat raan ëbën cɔɔl agut kɔc kor ku jɔl aa kɔc dït. Wärcä, wek aca ke muɔɔth, ku wek aca lor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ya. Ɛn cï kuat ë mïth kor, ku jɔl aa kɔc cï Nhialic cɔɔl, nhiɛɛr akuaar, deaconess, ku kɔc waar, ku jɔl aa pɛɛi tɛk thok cï guëër riaŋ mabil kɔ̈u, ye mën ë taŋ akɔl, wek aca muɔɔth rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït ya. Ɛn alɛc Nhialic, rin cï Nhialic e guiir, bï wenhïïm bɛ̈n mat tɛ̈n, ke kɔc thiëk yic aɣet en wäda, Bishop, bä wak laar ku akï lɔ̈ŋ ku reet piny, ku bän mat ke ɣok ë nïn ke yiic, ku ɛn alɛc Mama Tabitha Akuël Ayiik. Kaam cï en ë koor, ɛn bï lɔ bän akɔ̈u, bï kën en wiëc bä rɔm ke week, bï Bɛ̈nydït Nhialic bï tɔ̈u kam kua bï wɛ̈t kën bï thääu. Wɛ̈t bä lɔ jam thïn kaam kënic, Loi Atuc 12, cök 1 bä kueen laat 14. Ɛn abï lɔ a jam thïn, acä bï kueen ëbën, lakin yïn bï jal lɔ ayï kueen thïn tënë. Bä jɔɔk ë cök 5, ke ye lueel, ku jɔl aa Peter wën cï ye dɔm, ke kɔc Nhialic aake cï röök ë rin ë Peter, aye nyuɔɔth yïn ë tɔ̈ piny tɛ̈n, jɔl aa yïn ë tɔ̈ në mɛc ke yï cï dɔm, yïn alɔ luɔny bei, ye mën taŋ akɔl Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yen alɔ ye luɔny bei, kë cï mac kënë yic. Bä lɔ kɛ̈ɛ̈l tueŋ amääth ë cök 7, aye lueel thïn tɛ̈ɛ̈në, la ku jɔl aa tuuc Nhialic, acï kɔɔc wu thök ku mer wutic, ku cɔl Peter, ku puɔɔc ku mɛɛŋ ket, ku lueel a Peter jɔt rot buɔth acuk, ku lueel Peter la, dut yiic ku ruök warku. Mamada Tabitha acï tuany lööny pïïrde yic, ku jɔl aa yen acï raan ë ke mac, go Yecu bɛ̈n ku lëk en la, dut yiic ku tääu warku, ku jɔl aa ye mën taŋ akɔl, wek kɔc abï mɛɛn diäk, aye Yecu lɛ̈k week ëlä, yïn raan cï gäc jäk bei yic, tënë yïn riɔ̈k cï jɔk acï mac, të yïn riɔ̈k paandu yen acï dɔɔr, të yïn riɔ̈k mɔ̈u yen acï mac mɔ̈u, të yïn riɔ̈k tiɛŋdu yen acï mac mɔ̈u, të yïn riɔ̈k manydu acï mac ciëër ku jɔl aa mɔ̈u. Bɛ̈nydït Nhialic alɛ̈k yïn ë, jɔt rot ku tääu, dut yiic ku tääu warku, ruök warku ku dut yiic, tak Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, gäm en tɔ̈u thïn ëköölë, acän gäm wään cï Nhialic cɔɔl, nhiëër en tɔ̈u thïn ëköölë, acän nhiëër wään cï Bɛ̈nydït cɔɔl, ka Nhialic en täŋ löŋ wën Loi Atuc yic, aye lueel la, dut yiic ku ruök warku, ku jɔt rot, dut yiic ku ruök warku, ku jɔt rot bä kɔc nhial. Hallelujah. Ɛn bï guɔ lɔ bän akɔ̈u. Ë Nhialic ke tɔ̈u tɛ̈n bei yïn nyiɛɛn guɔ lɔ röök, ɣɔn bɛ̈n thok kuɛk aya bä röök tɛ̈n Nhialic. Wak la bï ɛn bä nïn tɛ̈n piny alɔŋ wanyök. Ɛn acï ŋoot tik ku kɔ̈u thïn tëdiɛ̈n, ku jɔl aa mɛth en acï thok. Gäm ë nyuɔɔth yen, gäm acï thok. Tadhil mɛth ku thok ka dɛ̈k acïn maŋ, anɔŋ macakil atɔ̈u en thïn. Nhialic alɔ yïn wën bɛ̈ny mïthiinë, të tɔ̈u yïn tuɛny tuɛny yiic, të tɔ̈u yïn macakil atɔ̈u en thïn. Bɛ̈nydït Nhialic cï kɔc Nhialic jël yïn ë ka tɔ̈u ya tɔ̈ piny, jɔl aa keek abï röök yïn kaam kënë ku yïn mɔ̈u wënde, mɔ̈u thiin ë yïn nhial, ku jɔl aa yïn ë thok kuɛk bä Nhialic thiëëc, lueel Nhialic bä rɔt dut yïn wändu, ku jɔl aa gäm bä rɔt thok piɛth yiic, rin gäm ë ya wär, të tɛ̈ɛ̈u wä Yecu ke yïn cï gäm bɛ̈n kuany, lueel yïn bä yï thok ku Nhialic yïn, jɔl aa yïn alɔ mat ke yïn, rin Nhialic ya puluk. Hallelujah, Jehovah. Oh, we declare your light. Ë Nhialic cï bɛ̈n piɛny, Nhialic cï bɛ̈n wëi kuc. Shall we buk buɔk yïn, ɛn cuɔl ke tɔ̈ në cin, ë Nhialic ë bɛ̈n yïn jɔl thiɔ̈k, rɔ̈k ke miɛ̈thkuɔn ku jɔl a wɛ̈ikuɔn, miɛ̈thkuɔn Nhialic tɔ̈ keek, miɛ̈thkuɔn Nhialic tɔ̈ keek, röörkuɔn Nhialic tɔ̈ ke baai baai, tɔ̈ baai baai Nhialic, ku ë lɔ baai wok aa thiëëk puɔ̈th, ku ë lɔ baai Nhialic da, wok aa lɔ Nhialic cï miɛ̈th ku cam ku cï kuɛɛr ku nyic. Nhialic da pan Jabor, ye ke bɛ̈ny thiäŋ cï ku ya la ciau ku miök. Yen Nhialic tëde kënë piɛthdu looi, yen wo bï a mɔ̈ŋ, wo bï a pan thiëëk yiic, kënë piɛthdu wo bï a looi kaam thok ëbën. Rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Shukran, mama.